Donc, j'ai analysé le site les injecteurs, les pompes. Donc, ils ont analysé les premières échantillons. Donc, ça fait 2 jours, j'ai reçu des préliminaires dans le rapport d'expertise. Donc, apparemment, il y a une surprématurée des injecteurs, due surtout la présence de silice normal. Tous les injecteurs, donc ils chauffent l'injecteur. Électriquement, il avait sali, mais mécaniquement, je ne. Et vu la précision d'un injecteur, de l'ordre de 0,5 microns au niveau des aiguilles, tout le monde est strié. J'ai ils ont pris en considération cette thèse-là, donc tout ce qui est injecteur, des échantillons de carburant, les réservoirs, je trouve exactement quel est le problème. Finalement, on a donc ça prouve déjà que un des paramètres en considération, déjà le carburant il est sous-profil. Il y a support les stations de service qui ont support donc, la thèse c'est que déjà le filtre ça c'est la première approche. Donc, malheureusement, sur les 10 véhicules légers, on n'a pas de filtre non d'origine, j'ai une machine. Filtre à essence. Filtre carburant. Parce qu'en fin de compte, le filtre c'est très important dans le système d'injection. Au-delà des impuretés de 5 microns, il y a un système d'injection. Donc le filtre, il doit retenir minimum des impuretés à de 5 microns. Donc c'est pour ça que déjà c'est les injecteurs de moteur qui causent le problème dans le moteur. Donc le moteur n'a pas de donc l'injecteur il te bloque petit à petit il détruit le moteur. Donc la première approche c'est les nerfs avec l'accord Ibrahim. Déjà on va réduire l'échéance à l'entretien. L'entretien à Canarbal autour des 30 000, on va le passer à 15 000. Et avec le support d'Ibrahim pour essayer d'avoir un prix très spécial des injecteurs. Juste rapidement, donc sur les 1750 véhicules libériens, on a recensé seulement 130 véhicules géants. Il y a il y a donc là on n'a pas d'historique, ou là ils sont en bon état. Donc, madame, les représentants, فوقنا اللي فما 550 déjà taxis بدل الموتور نتاعو. وحنا خدينا لاكور عند الكونستركتور يقول لك الكهرباء je suis prêt de prendre tout en charge à condition que le moteur الكهرباء يكون confort. ما تنجمش تجيب لي بولو avec un moteur inconnu وتقول لي صلح لي الكهرباء. Ça c'est pas possible. Donc احنا شنو نعملوا؟ On a mis une procédure en place avec l'accord de tout le bord نتاع Volkswagen. الكهرباء كي تجينا اول حاجه نثبتوا اسكو الكهرباء كونفورم ولا دي كي الكهرباء لي كونفورم سي سامبل نحيو المازوت في الكهرباء ننظفوا الريزرفوار نحيو توت تراس سيليس رمل ولا اي حاجه نصبوا مازوت جديد نبدلوا لي 3 انجكتور كيل كو سوا كان واحد ولا اثنين فات نبدلوا لي 3 ونعطيو الكهرباء ونغولف لا كومبريسيون تاع الموتور ونعطيو الكهرباء للكليون سي سوبوزي et l'essaye de derrière il doit minimum mettre du gasoil 50, il doit respecter une barre d'échéance d'entretien. Il y a au minimum 15 000 pour le filtre à gasoil. Sinon, les normes qui coulent au zèle. Une barre de filtre à gasoil, il s'encrasse, il y a une pompe au réservoir, on va obliger les impuretés de passer, quel que soit, parce que c'est des pompes qui tournent à peu près à 3 barres. Donc, le filtre, il va les colmater et saturer, quel que soit en bas, il traite toutes les impuretés. On a résolu les 70 000 les problèmes. Donc normalement avec ce qu'on a fait aujourd'hui, on doit minimum partir pour 70 000. Le temps d'avoir la solution radicale. Il y a un problème de carburant, il n'y a pas que les policiers qui علاش لي زانجكتور هذوما موجودين مش كراب الواحد ما موجودين في البيجو اي علاش بالنسبه بصفه خاصه البولو سيت بالنسبه للكربورون علاش وضحت ساعه ما احناش معناها اذا الاخيان يستعملوا في الكربورون اللي موجود في الستاسيون اوفيسيال ما نجموش ننكروا هذا معناها اللي احنا عندنا زاد معناها لازم ناخذوا النحو هذا. اما اذا فما بعض الاخيان يستعملوا معناها
كاربورون من الكونتروباند والمارشي باراليل وقت هذا حاجه. لكن انتم خاطر اذا هو معناه يستعمل في الكاربورون ولو احنا ديما نقولوا من الاحسن يستعمل الغازوال 50 بصفه عامه معناها كلكو سوا الكهرباء وكلكو سوا المحرك فهمني. اما حتى لو كان نستعمل الكاربورون نورمال واذا خذاه في ستاسيون اوفيسيال ما ينجمش يوقع المشاكل هذه. خاطر المرل والواحد ما ينجمش يجي من شوف المشكله كلها سير المرل. اما هو بنفسه هما الخيال وقت يستحفظ على كرهبته كما قلت مش تشدوا اكثر من 10 سنين. هو دون الانتري نتاعو باش ياخذ الغازوال 50 ولو مش تتكلف له اغلى شويه اما يبقى كونسيرفي لا فواتور بلو لونغتون. هذا بالنسبه فهمتني انتم تو قلتوا بروبليم تكنيك استعرفتوا انه بروبليم تكنيك ليي او سيستم دانجكسيون. اي ولكن انت تو فما تناقض في الكلام. لا معناها الغبره هي اللي تثبت في قلت لك معناها لازمنا نشوفوا المشكله منين جايه باش كيفاش يقولوها معناها نوقفوا كل واحد فهمتني. معناها فما فورسيمون اذا وقع المشكل سي كي لوريجين. وعلاش بولو سيت سيف انقاس من الكراب الكل ونفس الكونديسيون راهو نفس الكونديسيون اللي موجوده في تونس. لا شوف تاع الكراب الكل نتاع السيستم دو فلتراسيون لازمنا نشوفوا لازم il doit minimum supporter toutes les impuretés. Mais وقت يبدا فما saturation au niveau du filtre, là il passe directement. علاش قلت انت بولو 7 parce que c'est le seul moteur qui a été mis sur ce véhicule là. معناتها ان كليون باساجي ما يشريش موتور 3 سيلندر اللي راكب على البولو مازوت اكزومبل. سي بور سا هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه التاكسيست يعمل en moyenne 500 km par jour. Donc le poids de mesurer un client passager par rapport à un client taxi, ça c'est ما تنجمش تشوف une grosse différence. كليون باساجي ما يعملش 150 كيلومتر في العام. كليون باساجي يعمل 30000 تاكسي 30000 تاكسي راهو مسارات كان في بوليسات من الفولكس فاجن من البيجو من الرينو كراب مسارات كان في المشكله تاع l'injection haute pression elle est très sensible à tout ce qui est impureté. Donc si on respecte les chances d'entretien, on rentre des filtres d'origine, tout est prévu. Par contre, احنا اللي تعودنا فيه التاكسي au-delà de la période de garantie ايش يعمل؟ هو اللي يمشي يشري لي فيلتر ادابتابل يشري يخمم في مكتوب وقت. Mais les conséquences sont très graves. سي زياد سامحني لو ما نتصورش التاكسيات كلها تحب تمشي دار النقل ولا النيابات باش تعمل الزيوت نتاعها والفلتروات. انا زدت مثال كرهبتي من 9 تاع الصباح حتى المغرب وربع باش خرجتها يعني كتاكسي ما تساعدنيش ما تخلصنيش حسابيا بصراحه فهمتني. ثانيا ضربت لك على الجكتار ماشي ما عملتش عام حسيت وجيت تشوف وقت الكارت الجكتار لقيت 930. انت ما عندكش عام علاش ما نبدلوهاش بلاش؟ ما بدلوش مشيت النيابه نتاع دليل وما فما حتى شيء و 930,000 مانيش قادر عليها انا 3 في العيله وعمليات يعني واحد صاحبي يعرفوا ما نجمش احنا اون طول كا انا مش نفهم مش نحكي لك انا يعني الفلتر اللي في الجارونتي كله اون ابري اون شارج. لا هي كرهبتي موجوده عندكم يعني امبارح تقريبا 5 غير درجه يعني واقف على تربه تاع مازوت شكرا يقول لك ايه حسن جاوبني. مي لا ديسيزيون الاشكال راهو في الوقت وفي غلاء القطايع ولا في تروات ياسر غالي ياسر غالي بالحق ياسر. Ça c'est qu'on a pris comme décision déjà. ياسر يعني le prix dans le pièce. Ça c'est le prix à l'échelle internationale, on ne peut pas le modifier. Ahna on a pris la décision de sacrifier la marge interne pour inciter surtout frères d'accès de JOCF de le prix confort et d'origine. Ok. Ça c'est ça ce qui a été décidé déjà. D'accord. C'est Ibrahim, une question. C'est Ibrahim, vous venez de dire que les voitures généralement sont destinées à Tunis. ديسيدي لتونس مش ديسيدي بالذات لتونس اما يعرفوهم اللي وقت بهم هذم بالذات وقت احنا شريناه ديسيدي لتونس هذا اش حبيت نوضح ما هماش كلام معمولين الا لتونس. يعني نتسائل هنا سوسيتي النقل وقت اللي تعمل الكونترا افيك ميزون بازباك اسكو ال اكزيج معناها لي كاركتيرستيك هما بيدهم اللي قاعدين يتباعوا في المانيا في فرنسا وايطاليا هما اللي يجيو لتونس. لا سامحني اني بيرسونيلمون loin de tout soupçon. لقيت دي بيس من اسبانيا على اول ما خديت الكهرباء اون بولو 6 فهمت اي دونك جي سوفير خرجتها كل يوم دون ان موا اي دمي رجعت شوف كيف في سامحنا